Ada amaliyahnya supaya nyaman beribadah, yang kaya nyaman kita hobi kita. Ibadah itu jadi kaya hobi jadinya. Napa amaliyahnya? Imbah tuntung sembahyang Jumat, ambil roti nang ganal nang halus, guru jar. Ini jangan betakun lagi lah, barang aja rotinya dimapa kah. Tulis di roti itu, tulis di roti pakai polpen, "Subbuhun quddusun rabbul malaikati warruh." Tulis di roti itu. Itu tulis imbah sembahyang Jumat. Ulun menyuruh ni karena ulun menggawi semalam. Kada lawas kada. Imbah menulis nitu, baca pulang Subbuhun Quddus tadi 175 kali. Kada sampai 10 menit. Nah, imbah tu taguk ha langsung. Ayo, artinya dimakan tuh nah. Ya, lawan tulisan-tulisannya lagu nyata ya, lawan tulisannya dimapa. Ya, insya Allah itu dalam kitab Senjata Mukmin di pembahasan masalah Asma Allah Al-Quddus. Insya Allah, siapa yang mengamalkan itu, dua fadilahnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala maandak dalam hatinya nyaman banar beribadah. Hah? Tergantung keyakinan masing-masing lah. Kalau pang kena, napa guru kaitu kaitu jijir sama jua nah, berarti seorang kada bujur lagi, amalakan tarus. Amalakan tarus sampai merasa nyaman beribadah, ampih lagi dah. Yang kedua, Allah Ta'ala jauhakan inya daripada kebinasaan, segala kebinasaan apapun. Binasa penyakit atau binasa apa, Allah Ta'ala jauhkan inya daripada kebinasaan, kecelakaan kah atau apa. Gara-gara apa? Berkat nama Allah Al-Quddus. Nah, ya, mudahan kawa maamalakan jua nitu pulang.